Құрметті көрермендер, бұл оқиға авторда қиялдан туған. Кинодағы барлық ұқсастықтарды сәйкестікте біліңіздер. Здравствуйте, я Барат. Я Шымкент приехать. Красивый город, нравится. Я приехал к нашей сестре. Ее зовут Нурайт Лекпаев. Пойдемте, я покажу. А вот это моя соседка. А это Бугенбай. Он что-то не то. А это Нурайян. Постоянно текст забывает. Пойдемте, я покажу. Здрасте. Очень приятно. Здрасте. Очень приятно. Вам. Здрасте. Очень приятно. Привет, опять я Барат. Здесь моя сестренка живет. Покажи. А это кто? Привет, мне приятно. Кумаш, не сиотсын? Я казахский не понимаю. Сен Борат эмессин бе, я казахский не понимаю. Сен Боратсын го, я в Шымкентте жүрсің, я казахский не понимаю. Бутсын шығарып тастайын ба? Казахский не понимаю? А бұған не десем болады? Алшын. Селфи, селфи. Yes, yes, oh yes. Мне приятно. Пойдем, я сестренку дом покажу. Здесь моя сестренка живет. Покажи. Привет, мне приятно. И не, а вы что, казахстанцы? Мне казахский не понимает. Сен білесің ба, Шымкент жігіттері іздеп жүр, сен көрсе айырады. Ой, шын ба? Сен қазақша білмейтін едің ғой? Не қазақшы, не понимай. Ине, Қазақстан жалауын қалтаңа салып алғасын, қорлайтын нәрсе емес Қазақстан жалауы. Мақұл. В общем, мен қазір сыртқа шығып келем, мен келгенше үйде отыр құсып. Мақұл. Живот болет. Кушать хотел. Если я выйду на улицу, Шымкенттің балдары көтерат. О, маскировка. Вот теперь меня никто не узнает. Пойдем, пойдем. Нравится. Приятно. Құрметті достар, Борат Шымкентте жүр, көргендер болса ұстап ал, ұрыңыздар. Мен өзім барып қорқатып просто. Йо-майо, Борат Шымкентте жүр екен ғой, қарасай. Біз бағана көрген кісі емес пе мынау Борат екен ғой. Кеттік ұстап алайық ана. Давай. Давай, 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 давай. Шашандай. Ох, Борат Шымкентте жүр ғой. Қош. Еркекші. Жүрші, ұстап алайық. Кеттік ұстап алайық. Борат, сен де деп тұрсың ба? Иә. Сен де интернеттегі видеоны көрдің ба? Иә. Қош, бізде Борат іздеп жүр. Қош. Ай, Болат, Болат. Ей, қазір бар емес па? Үндеріңді шығармай қоялаймыз, бақма. Сөйлеме, басшы сөйлемеңдер. Бақма, тыныш қана, техничный ұстап алады. Кеттік, бір, екі, үш. Борат, бері кел! Қасы! Қазақстанда не істеп жүрсің? Я не понимаю на казахский. Сен біздің Қазақстанның туын не ақ қорлайсың, сен оны біздің жүрегімізге қалай тиетін білесің ба? Жаман тиет, білесің ба? Сен ти тұра, сөйт, ұрт тастайық ба? Мне не понимает казахский. Мына нұрындар болмайды мынау. Тоқтаңдар, бәріміз жабылып ұрған жараспайды, ұят болады. Одан сен бір біреуіне бұрақтың. Тұрсатасың, бауырсың, бауырсың. Ұрмайдар дейсің ба? Ұрмай ақпа? Тебек бұл ұрған жақтың.
не понимать казахский. Балтан акпыс. Кешіндерс мені бауырлар. Енді олай жасамайын. Мені бұра қатты кетті. Қазақша сөйлеп атыма? Олай жасасам, нағын үшін құдай үшін. Басынан қатты үшін түскен. Біз саған сенбейміз бұл өтірік айта бері. Тұрында бұл. Милиция шақыр бар. Милиция? Болып қаз шақырам о? Ау, милиция қай. Тез тез кеңіз, біз бұра тұстап алдықтың аяқта. Қыр! Не? Істеп осындар е? Біз ба, мұна нұру ба тұр. Кім бұл? Борат. А, Борат бүгін тұрады. Нағы шақырым тұр онда мен? Қайдаш, сенің мау мұртың ұнамай тұршы. Мұртың өтірік өтірік ба? Давай тұрында. Бұны сөйлететін бір амал табамыз кетті, ойланып келейік. Давай, давай. Кімдер, кімдер? Кірсей, кірсей. Қол мұз екен ғой. Радный, шекте кезде, брат. Мен шпеме? Сен месіне болмыз жүмесің ба, бір кезде шекте? Өзің сондай, кеттің бір қаштың мен. Көрінген адамын тағы қой. Құрып сұстап отыр ғой. Бұл жүрген жарамас. Шашынды алдырып сұйып, кеттім мен. Қарындасым мен келдім. Сен кімсің? Мен ғой Борат. Борат? Я. Мұртың мен шашындап сұстағасың ба? Я, еші атымды да өзгеріп сұстағам. Менің атым енді Бағдат. О, нақтармалы адам болымен құтықтай. Рахмет. Қарындасым енді мен видеоға түсіріп қазақстандардың атынан кешірім сұраймын, а? Құрметті қазақстандықтар, мен осындай видео түсіргенім үшін кешірім сұраймын. Енді ондай видео түсірмеуге уәде беремін. Жігіттер, мына қараңдар. Жаңағы Борат қазақ елінен кешірім сұраған видео салыпты. Құрметті қазақ елі, біз бұл видео арқылы Борат фильмін жарнамалау үшін емес, ол фильмді келемеждеу үшін салдық. Мирам киностудиясы бұл фильмге қарсы, және де біздің еліміз Борат фильмдегідей емес. Біздің еліміздің кереметтей дәстүрлері мен мәдениеті бар. Я, достар, егер де сіздер Борат фильмін таралуына қарсы болсаңыздар, комментарияға «Стоп Борат» деген хэштегпен жазып кетіңіздер. Қазақстан алға!